Kijü pete, nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie, kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di tsiedo kerüsuo nu kepekro keba pete kelhou shüyawe. Tsiedo uko kerüsuo kehou hau nu Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Siro thie Khedi Baptist Higher Secondary School leshüki kechazha, tsiedo kerüsuo nu Khedi leshüki nunu kepethako mu kephrünuoko uko ze kerüsuo nu kepekro ba. Uko pete sünu kenei se di uko zelieyawe. This morning in our worship service, we have the principal, teachers, and students of Khedi Baptist Higher Secondary School worshiping the Lord with us. On behalf of the pastors and the believers, I would like to warmly welcome you all to our worship service. And it is my prayer that God will bless each of us afresh as we continue with our worship. Tsali nu uko tashü keba, baza kese Eli Kethokhrinuo Pienyü mu tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie, sede tsali khu 72 chüpie Niepuu tshelietuo, sede tsali khu 72, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. A Niepuu, a n kekuo lekeshie, a ngo thor zo le ketsi tsolie lo. Krüthenyüko chüpie tei meluo geinu, tei kezei nu mava zhie kuoikezha. A ruopfü rei n ketse vüchüya, a Niepuu no kidezha ga. A ruopfü rei n ketse vüchüya, Kepenuopfü no zha zalie. Ketsa kesu, tsü keziko nu rei, sibo geinu perako rukeba, kijü thu kerüpie puo puo tei nu, rütsütsüko kru mele mo keshü. A ruopfü rei n ketse vüchüya, a Niepuu no kidezha ga. A ruopfü rei n ketse vüchüya, Kepenuopfü no zha zalie. Kepenuopfü, kuonuo khriethor zo shierei, kuo ketsepie, kuo bu a sü chüshie. A kephoumako va lashüketuo la, kuo bu prusi nu puo zie pie peru. A ruopfü rei n ketse vüchüya, a Niepuu no kidezha ga. A ruopfü rei n ketse vüchüya, Kepenuopfü no zha zalie. Jisu khunhie, puo kedi ke Kethodie kephrü, Eno Vibizotuo Kedicü, Ketholeshü Keweu nu, mu Eno Li Kikruphrünuo Lieziecü, Ketholeshü Kesau nu, kecha kechü, Eno Neikrutuo Suokhrie deacon, mu Milipfhe Eli Nurhengunuo Zacü, zhapu hako bu kesieso di puotei selietuo. Mhasidie 29 khuso 10 nunu 17. Mhasidie 29 khuso 10 nunu 17. Thezie kepekru menguyakezhamia, kejo kejümia ngumetsüya, mu kemezhümia kerheiro pfhüya. Mhale kemomia puo nuyie pete hie lashüya, derei mhakesimia sü kethese balieya. Mia kekhayakezhamia ketijü die rünyü liro, puo khro kezhako pete themia kesuo chütatuo. Mha kejümia mu u peseyakezhako hau nu kemhieya. Jihovae kezie pie unie mhi nu rei shüphre zeru. Kediue dietho di kejü ketsopfhümia zazhü leya liro, puo kediba kechachie balietuo. Siro mu kepetha geinu mhasi ngulieya. Derei puo bu puo medo chüketa nuoyoe puo zuo bu mengalieya. Kelhiemia kekuo seketa ki kephouma krataya. Derei kemiathomia süko tetsuketa ngutuo. N nuo pethashüliecie, sitse puo kerüli kha n tsütuo. Puo n nou chüpie n bu n neilietuo. Romiako 5, khusokhu 1 nunu 11. Romiako 5, khusokhu 1 nunu 11. Kepenuopfü ze kezevikelie. Siro kepele geinu u chü kemiatholie di, we rei u Niepuu Jisu Khrista la Ukepenuopfü ze kezeviliete. Puo geinu we ngukemezhie thanu thakelie cha ngulie. Mu we Ukepenuopfü zayieu kezaketuo kemerüu se u mhokhuo chüya. Mu sikecü rübei zo monyü we kemezhiekecüko nu rei u nei tuoya. Kekreilamonyü kemezhiekeshü geinu süge sühielieya, siro süge sühiekelie geinu u zho vilieya, tsiu u zho vikelie geinu kemerü neilieya. Mu kemerü hau u nou chü pesuowa lho. Kekreilamonyü pie u tsükewa Kemesa Ruopfü nunu Ukepenuopfü kekhrie ru pie u nou shüwaketa la. We thachüketuo ki Khristae puotei tuo ki pelekemoko sü chü siawate. Khatho zo moro miapuorei kemiathomia puo sü chü sia lho. Derei laki puo huomia themia kevimia puo la sia rei michie molie vi nhie. Derei we kephoumamia chüketuo nu rei Khrista bu u phusu chü siakeshü geinu Ukepenuopfü u khriekecü thatuo shüwate. Sizomonyü we cie puo zie la u chü kemiatholieta ro, we puo la Ukepenuopfü nupfüu nunu u kelalietuo kecü si kemeciekuota zo. Mu we puo ngumvümia chüketuo ki thuo rei puo nuou se la u bu Ukepenuopfü ze kezevilie liro, puo ze kezevi kelie sie, puo kerheiu la u kela rei kuolie zotuo. Sürübei monyü we chie puo la kezevi kelie u Niepuu Jisu Khrista la nu Ukepenuopfü geinu u nei rei sa bate. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba kechachie rhei tuoyakezha, kemesa kerhei Niepuu hie Puo Jihova, no hieko khriekecü la hieko bu bavüdo hau rei ngulie di vor n rüsuoliekevi chüshü. Hieko puotei hanu Niepuu hieko n thezieya. No hieko khriekeshüko la hieko n thezie, n za tsheya we. N za bu kemesau, zapuzayie, thetshe therhu pfü chücie. Themia pete bu no kediko mho kediu kecü, niepuko mho Niepuu kecü si di n za tshekelie chücie. Hieko thachükecüko, hieko kethachüko la hieko n ki hieko kejo chaya. No hieko khrie tsishüya, derei hieko n die ze nu hieko khashülie motayakezhako la, no hieko kejo vapie hieko tsücie. Hieko n die zeko, n dieko rünyülieya, silieya, phrülieya, derei hieko n die ze nu hieko khashülie retayakezhako la, no hieko kejo vashü. Hieko kethachü peteko la no hieko kejo vashü di, bavüdo ha ze no theja kesa pie hieko peteko tsücie. No hieko khrie kevorko, no hieko ngumezhie kevorko la hieko n kepezie kethezie khapie n tsüya. Kevi keshürho pie hieko tsüshüyakezhako, hieko kecha rünyü di, hieko kecha kelapie hieko tsüshüyakezhako la, hieko kethezie pie n tsüshüya we. Bavüdo ha ze di no hieko mia puopuo kecü khruohi kesashü. Hieko n rüsuo kelerha nu, hieko pie kekreikreikecü pfü di n mhodzü nu vor we. Hieko kenei rei se di n mhodzü nu vor we. Niepuu, no hieko n theziekeshü, no hieko khriekeshüko rükra di n theziekeshü pete no n thuo süko mho gei n theja khasashükelie chülie. Hieko pie kemesi pfü di n pfhükeler nu no mia puopuo kecü khruohi kesashü, u pie chü kemejashü, u bu si di n theja ngulie di tuo la pakelie chücie. Kechükenyü huo se di n mhodzü nu lerliero, no bavüdo ha ze di n kekuo pie süko rei chü keshürhoshü, n kekuo pie süko chü kethepfushü di, uko bu vi shürho, n theja se di uko nei di tuo la palieketuo no khruohishücie. Thepie mesi di lerkecü, thenu tsopfhü di lerkecü pete, no n ki nu vorliero kerüli pie tsütuo di pushü ru, no mia puopuo kecü pie chü perüshü, chü u bu n za nu rülilie di, u nei di tuo la palieketuo no japie tsüshü mu khruohishücie. Hieko teisozha hau la n thezie, n pezie ba. No hieko n kehou khrokeshü nu n kehou bu leshüki puo sedelie. Leshüki sedekelie hau geinu Niepuu leshü kephrümia kekra bu n theja ngulie, n kinu mhasilie di Niepuu u mhatho rei chükelieko, n za pukecü nu rei mu u mhatho kekreikecü nu mhatho chükelie peteko la hieko kepezie kethezie khapie n tsüya. No bavüdo ha ze di japie leshükiu nu lietho chüyakezha peteko tsücie. U bu n kinu mhasi, n theja, n khrüprei se di leshü kephrümiako khruohishüliekevi no japie kepethamiako, tsiu Niepuu liethomia peteko rei tsüshükelie chücie. Leshü kephrümiako bu Niepuu u nhicu nu n die ze nu lhou, n khrüprei nu lhou di, uko kelhou geinu n za bu zapuzayie chü sakelie chücie. No n thuo japie leshüki hau mho gei shü di, hau geinu n za bu zapuzayie chükelie chücie. No n kehou khrokeshü nu, n kehou bu Niepuu mhatho kezha rei chülieya, süko la n pezie. Hieko bu mhatho kevi chükelie, mhatho kezha chükelie süko la kemiakota hiecie. Derei hieko chü kerünuo sa pie n tsülie di, Niepuu n medo si sakelie chücie. No hieko khrokeshü nu hieko bu mhaze tei puorei balie, mhaze tei nu shierei no hieko khruohishü, n theja pie hieko tsüshükecü, mu kevormiako bu rei n theja ngukelieko la hieko n thezie n pezie ba. Siro n zhü teizi za lu shierei, Niepuu no hieko khrokeshü nu, hieko bu kehimia Khristamiako ze vor di kecha tei puorei balie. No mhatho hakoha pete nu rei, no hieko khrokeshü geinu hieko chükelie zo we. N za bu hakoha geinu zapuzayie chü salie, thetshe therhu pfü sakelie chücie. Hieko bavüdo hanu, n rüsuo n zapu chükecü nu, n ketho dieko rei phrüliete. Phrükeshümia bu rei n theja se di, u nei di phrüshükecü, no tsüko mho gei n theja khashü, hieko bu sikelie kemhie di, n dieko liepie hieko vie chü, se di n la lhoushükelie chücie. N ketse tsaliko nu, n rüsuo n zapu chü sa votuo, no japie n zapu chüshüketuomia peteko rei tsüshü, u chü kethepfushü di u bu ketho mu ruopfü nu n zapu chü mu, kerünyü khe bu si di n theja ngukelie chücie. Hieko pastor kezhaketuo, n dieko se di kezatuo, mhasi pie puo tsü, kethepfu pie puo tsü, n theja pie puo tsüshü di, n theja se di puo bu n zapu chü di, hieko bu rünyükelie nu theja ngulie di, hieko nei di tuo la palieketuo, no hieko ze ba di, kepu kerünyü mhatho peteko nu, hieko khruohi, hieko khoya, hieko chathashücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za se di, kemesa kerhei kekhrie Puo, n ki kekhro theja cha mu n ki a mezhie meloshüwe. Amen. Kethodie ketherü kephrü tei balietuo, tsiedo phrüketuo, Keriekitho thuthe 40 khuso 1 nunu 23, Keriekitho 40:1 nunu 23. Responsive reading from Genesis chapter 40, verses 1 to 23. Genesis 40:1 to 23. Kediemia kenie mho. Siro mha hako sie, Ijipt kediu hie kepiu mu puo niekhrüda kerieu unie niepuu nei kemo chüwa. Sidi unie khapie kedieko kepfhekezhau dzie nu keba kiu nu Josef keba kediekiu nu shüwa. Khuzhü puo Ijipt nu kediu hie kepiu mu puo niekhrüda kerieu kedieki nu keba ki unie mho pema phre, mu unie mho kepemau puotsa nyi phre. Sitse puo sie Faro lietho kezhanie kedieki nu puo ze puo niepuu ki kebanie ki, kiüdi thie nie thesuo shi bata ga? Süla tehie kepie kezhau puo mho pie Josef ki pu di sie, A mho geinu khubebo puo pema, mu khubebo süu geinu puo co se ba. Mu Faro hieu a dzie nu ba ru, a khubesiko bielie di thepie Faro hie nu shülie, sidi tehieu khapie Faro dzie nu shü. Mu zha se donu Faro n phou la sieshütuo, mu n khapie n mhatho nu lashütuo, mu no hadzü mhie di Faro hie kepiu chütatuo. Kekreilamonyü Ibrimia kijü nunu a rügulieta ketho zo, mu hanu zorei a khapie kedieki nu shü kezhü mhatho puorei a chüwa mo zo. Siro merha pesotho nu Faro la niekhrüda kerie neiko tuo, derei perakoe a tsü gei ketuo merhako nunu süko tsütuolie. Hasie zha se donu Faro n geinu n tsüu phou se sietatuo, sidi si geinu n nguwatuo, mu perako n chü tsütuo. Sidi puo puo hie kepie kezhau khalapie puo bu tehie kepie chülata, mu puo tehie khapie Faro dzie nu shü. Sirei tehie kepie kezhau Josef lekecüu monyü puo rükra mota. Niepuu bu japie puo die phrükelie mho shükelie chü thienyü. Tsie mha kengukecü tei balietuo, tsiedo thepfuko chalie chüshü tha. Mha kengulieta ro ketshe tsali chülietuo mu tsali krütau bu uko tashütuo. Tsie kehou nu kethupfü bu share kepesikecü tei selietuo, puo sekewa sie mia kra pfhe puo themezhie khriesarüko ki rünyülietuo, kesieso di puotei selie rei vi. Jisu Khrista a rhakeshü za nu kenei se di nieko kelhou lashüya. U kehou executive tsüphrüko kehou ketuo la kekie shüzhie. Teisozha liro 7 zha 23, puotei thehiesie ba 4, thechü kehouki nu. Teisozha 7 zha 23, puotei thehiesie ba 4, thechü kehouki nu. Vorketuo zha kecha kehou zhü, nhicuko krotho World Sunday School Day-u la Kepenuopfü ki kekhro chatuo. Kecha kehou tei liro thevatie ba 5. Kehoupuorei puotei hau le ba di vor kecha nu kekhoyashücie di kieshüya. Vorketuo Niepuu zha du Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, Niepuu zapu chüshütuo. Kecha chü ba siro sürho phre ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Lord, I give my heart to you. Heal me, fill me, make me wholly thine. Lord, I give my heart to you. Reach me, teach me with your love divine. In the breaking of the bread, break my heart of stone. In the pouring of the wine, pour into me your grace alone. Lord, I give my heart to you. I surrender all. Lord, I give my heart to you. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Lord, I give my heart to you. Take me, make me all I need to be. Lord, I give my heart to you. Mold me, show me how to live for thee. As we hold the sacred bread, we're held in your embrace. As we raise the cup of life, we're raised upon your wings of grace. I surrender all. Lord, I give my heart to you. Ketse tsali kezivi tsüko la themezhie khriesarüko pezie we. Tsie puotei se Khedi leshüki nu kephrünuoko tsüshütuo. Melipfhe Eli Vikeyienuo Solo mu choral speech. Now the time will be given to the Khedi students for a solo by Miss Vikeyienuo Solo, followed by choral speech. You may come and take the time one after the other. My heart is so proud, my mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, and lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. Thank you, Miss Vicky Yinyo, for your melodious song and also the students for your powerful choral speech. May God bless you all. Tsiedo, eno Kezhakietuo Belho Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo mu tsie puotei se puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se pete petsoshüya. Zhapu chütuo a mese khakeshü ki, mha kenie a rüchü. Puo liro lekebau zie theja pfülie, sikebau zie theja pfülie hakecü, ikecü tsayie puo nunu Niepuu zhapu chünyü di mha le phi. Kekrei puo liro, tsie u tei puo ki haki ha seyie kekreikecü kerei phi di lhouzhü. Mu sürübei zo kemo kepele rei kekrei phi di nu keze lhouzhü. Mu sikecü la hauha pemvü di nu, ketholeshü kemhie di u chathaya shi hakecü puo le di nu zhapu chünyükecü, hamhie di tsa kenie a rüchü mu puo moropuo se di zhapu chü morokesuo a dojü chü phir. Thela nu pepikelieu, kepele kro mu seyie kekreiko ikecü nunu, tsie teiki u kelhouzho, seyie kekrei ze di kepekrokecü nu, nanyü kekreiko ze di kepekrokecü nu, ketholeshü nu kemhie di u chathaya shi hakecü, kejü nu huo se kezaketuo leliete. Seyie kekreikecü ze kepekrokecü nu, morei nanyü kekreikecü bakecü haidi puo chü di uko keze lhoukezhü nu, ketsoyakezha, u kemhatayakezha, le phralie motayakezha, pete tsiedo haki hanu kelatsikelie nu ba mo zo. Sirei Niepuu die, kimhie di u chathaya shi, kimhie di kepele kro rüchüya shi, huoyo se di kezashütuo. Niepuu die puo phrüpie uko chatha chüsashünyü. Kerieki tho thuthe 12 khuso 1 nunu 3, Ukepenuopfü Abram kekie. Siro Jihovae Abram ki, N rüna mu n seyiemia mu n puo ki khawa di, a kijü puo thapie n kieketuo nu voliecie. A n chüpie seyie kezha puo chüshütuo, mu a japie n tsütuo, tsiu n za chü pezhashütuo, sidi n bu theja puo chütuo. A japie A japie n ketsümia tsütuo, mu n kerüsemia rüsetuo, mu n geinu kijü nu kikru pete bu theja ngutuo. Phrüsakelie ro, Niepuu japie Abram tsükecü, mu ketholeshü phrüsakelie ro, kimhie di Kepenuopfü puo die phrakeshü, Kepenuopfü ki pukeshü die hakoha rüli rüli di chü vorte shikecü uko ngu salietuo. Kijüu mehoshüliro, kijüu we suophi zhükecü, kijüu we puo rüla kekreikezhü, mu seyie puo seyie kekrei puo pese, seyie puo seyie kekreiu penyü, idi huonuo mho diketuo, mharhü puo sie puo puo di chüzhükecü uko süsü ngushüte. Thiedzü teiu nu rei si vor zo, mu cie rei sikezhü, kijü nu rüli hamhie zhükecü uko ngushü. Sietsenu, Ukepenuopfü teikijü chüshü mu tsie uko Niepuu die hanu phrükelie kemhie, Kepenuopfü japie Abram tsü, mu kenuo tsatie Abraham idi kiete. Kepenuopfü japie Abraham tsükecü hanu, puo geinu haidi puo rüli rüli di nu seyie pete bu theja pfü votuokecü uko Niepuu die nu tsie melie kepuya. Ukepenuopfü Abraham kielie, puo ze dietsi diekholie, puo geinu seyie kezha peseshü, seyie kevi peseshü, Israel seyie kiekelie seyie chü di süsü rüguo. Uko Niepuu die phrü petselie liro hamhiekecü ngulietuo. Ukepenuopfü kiekelie, kedakelie seyie hauha rüguo. Uko bu seyie kekrei ze kerei mokecü, seyie kekrei ki kreikuokecü, mu seyie kekrei bu uko reiwa molieketuo, puoe puo zho khashü. Uko bu kelhou zho nu rei, uko tsa uko krie nu zo shierei, hamhie di seyie kekrei ki krei di nu, Ukepenuopfü kiekelie seyie Israel ha rüguoyakezha uko Ketholeshü bahurei Ketholeshü Keweu nu süsü ngushüte. Derei Niepuu die hakoha phrüleshü liro, Kepenuopfü mharhüu we haki ha rübei zo mokecü sürei ngulietuo. Ukepenuopfü kedakelie kiekelie seyie Israel-e rüguoshü zo. Derei Ketholeshü Keweu teiki nu zorei Kepenuopfü puo mhicie haki zhakuotakecü, puo mhicie haki meyakuokecü sürei thapie themia kie. Thakie puo keputuo liro Isaia thuthe 29, kejo Isaia thuthe 19 khuso 25 nu hamhie di thupie zhü. Krodiko Jihovae haidi japie uko tsütuo. Ijipt sü a themia, mu Asiria sü a dzie mhatho, siro Israel sü a kayie, hako theja kepfütho, idi thupie zhü. Puotei puo sie, mu Ketholeshü Keweu nu we Israelmia rüguo zo. Derei Kepenuopfü mhicie, Kepenuopfü mharhüu we puotei puo sie, seyie kekreiko pete puo chütaketuo, seyieko kekreiko pete Kepenuopfü rüsuoketuo, seyie kekreiko pete theja pfüketuo, Niepuu die hanu thupie zhü. Siedze die hako hanu thupie zhükecü uko cie phrükeshü nunu rei süsü nguliete. Ukepenuopfü sietsenu hamhie di puo mharhü puo nyi, mu Israelmia rüguo, Abraham kiekelie ze Israelmia rüguo vorkecü uko süsü ngulie. Kerieki Ketholeshü phrüshü liro, The Bible at a Glance, kerükritho nunu Ketholeshü kedipuo ga idi mehoshü liro, tsayieu medzi di keputuo liro, Ketholeshü hamhie, Kepenuopfü puo dzie mhatho, Kepenuopfü themia chüshü. Derei themia Kepenuopfü mharhü nu tuolie mota, themia Kepenuopfü mharhüu vaciewa zelie mota. Sikecü la themia bu tsüre tuotakecü tei puo, Kepenuopfü ze kepecie tuotakecü tei puo chüte. Sirei Kepenuopfü puo mharhü zha, puo mharhü vi. Sikecü la themia kela lalieketuo, themia rüguo lalieketuo, themia ze kepero lalieketuo mhatho chü. Mu ruopfü kitsatie rübei zo kemo seyie nei bu rei puo pfhe si lalieketuo, kelhou nu, u kelhou nu puo pfhe si lalieketuo puo mharhü nyikecü, mu si vor di pesikeshü, Ketholeshü leshü thelatho mehoshü liro, seyie pete puo chü lakecü, Kepenuopfü khrüprei nu lhoutuoyakezhako, Kepenuopfü die ze nu, Khrista se u kelakelieu di phrakelie mu pele tuoyakezhako puo chü lakelie, hamhie di Ketholeshü puo sie puo puo haidi hako dze thukerkecü uko süsü ngulie. Abraham kiekelie ki Abraham bu nu theja puo chütuokecü, puo geinu seyie kezha puo peseshütuokecü, ukoe Niepuu die hanu ngushüte. Mu Israelmia kiekelie, Abraham geinu Israelmia sier mu ha geinu Israelmia kiekelie hau mehokeshü ki pukeshü kemhie, uko bu uko tsa mia ki kreikecü, hakecüko tsütuo, hakecüko tsülho, hakecüko nu votuo, hakecü nu vosuo, seyie kekrei hako ha ze keperosuo, hamhiekecü kekra pie uko chathashü. Uko Niepuu die Ketholeshü hanu zo kemo, Ketholeshü tsa va chayakezhako, leshüko meho sashü liro, Ukepenuopfü kedipuo la die hako ha pu ga liro, puoe puo mharhü puo nyikecü la die hako ha pushü. Mu seyie kekrei ze kerei suo, morei seyie kekrei ze keperota suo ikecü hau we, mha tsa puo la mu sü we, uko ruopfü kitsatie pekuo di nu, uko bu Kepenuopfü supuo si sü si tuo balieketuo, rüguolieketuo la. Kekreilamonyü leshüda kekreiko rei phrüshü, Israelmia seyie dze phrü vo liro, ukoe seyie kekrei ze keperoyakezha tei rei ba zo. Theli the chükecü nu seyie kekrei ze keperokecü tei rei ba zo. Puotei huo nu zokecü be, chü mhie di nu seyie kekrei ze di keperokelie thakie Ijipt zo shierei, ha chü mhie di nu theli the chükelie kepero di nu, huoniehuo kinyi chü penyi pekrakecü tei rei ba zo. Puotei huo nu chü mhie motakecü tei rei nyi. Derei Kepenuopfü uko bu seyie kekrei ze kepero hie nukecü, morei seyie kekrei, thenumia kekrei lie vor di uko sa hie nukecü die hako ha liro, uko bu uko kepeleu, Kepenuopfü supuo si sü metsü ba nyükecü la die hako ha pushükecü rei ngulie. Derei pu bakecü kemhie, die hakoha pukeshü ki zo shierei, seyie kekrei ze keperoyakezha, Israelmia kelhou nu sikecü kro puorei ba zo ketho. Thakie puo kenie kepushütuo liro uko süsü le metsülie mecie. Tuo kepra leshü nu mehoshü liro Israelmiako Ijiptmia die chü ba di nu, tuo parkecü teiki, Tuo kepra thuthe 12 khuso 38 hanu phrüshü liro, Israelmiako mo kro puo, Judamia kemo kro puo sa tuo zokecü, foreigners were there. Foreigners kro puo sa uko ze kepekro tuokecü, tuo kepra rüve hanu uko ze kepekro tuokecü, Niepuu die hanu ngulietuo. Joshua thuthe 6 khuso 25 phrüshü liro, Rahab dze thushü. Mu Rahab pfü rei puoe Israelmia mo, Judamia mo, derei puo bu ler di Israelmia kikru ze puo chü lakelie, Niepuu die hanu phrüsakelie ro süsü ngulie. Ketholeshü phrüsakelie ro, Samuel kenieu thuthe 15 khuso 19 nunu phrüsakelie ro, David kediu dze thupie ba di ngulietuo. David kedi chükeba ki puo rüpfhünuo mia puo liro Filistinmia puo. Puo bu puo rüna nu la votacie idi pukeshü ki puoe vo lho zo ite. Sikecü la Filistin hau bu nu David rüpfhünuomia puo chü di uko kepekro tuokecü Niepuu die hanu phrü ro ngulie. Hakemhie di nu Ketholeshü nu, uko cie pukeba kemhie di, Israel bu nu seyie kreikecü kedakelie seyie puo chükecü nu, seyie kekrei ki kreikuokecü puorei chüwe. Sirei Kepenuopfü mha kro puo nu we Israelmia bu nu seyie kekrei ze kepero lakecü tei rei nyi. Sikecü la hanunu uko mha puo siliekevi puo sü, Kepenuopfü puo themia bu nu kreikhro bakecü mengu. Derei that is not limited to just the Israelites or the believers. Limit chü mo zo, khabo kemerewa mo zo. Derei puo mharhü puo mhicie puo nyikecü hanunu rei thashü. Israel seyie rüguolie peselie, kethou hau geinu se parlie, sidi Israel seyie hau geinu, dieliekevi hau kezapie, Kepenuopfü zayie kezapie seyie kekreiko tsüketuo puo mharhü nyikecü, Niepuu die hako phrükecü geinu süsü lekechülie vi. Nehemia mu Esra unie teiki kimhie di unie u themiako se ga kecü mehoshü liro, Nehemia teiki liro, seyie kekrei ze keperosuokecü hauha pu peto se, Esra teiki rei sükemhie tuo, seyie kekrei ze keperosuo ikecü pu peto se, Esra süzie pa, pu bakecü zie se pa, Israelmiako, Judamiako mia huo, seyie kekrei ze di nu kisükiya chükelie tei nyite, u tsü u nuo nyikelie tei nyite. Esra, seyie kekrei ze keperosuo di pu peto se parkecü tei hanu, themiako puo die ze, sidi nu u kinumia seyie kekrei bakecüko, u tsü u nuo nyilieketako bu u thuo u rüna nu la votakecü tei rei chü si. Esra leshü phrüshü liro, Nehemia leshü phrüshü ro süko ngulietuo. Derei hakecü tei puo nu zo shierei, uko mha puo sa nguliekeviu liro, Ruth-pfü dze meho lashü liro, Ruth-pfü supuo ga, Moabmiapfü puo. Moabmiapfü puo Ruth-pfü, sirei Israelmia, Judamia hapfü ha bu nu ler di, uko ze puo chülie. Uko ze lhou. Mu Nehemia Esra teiki, mu vor di pu lakeshü zo, leshü medzi di nu putuo liro, phou 10 ketso, phou 10 ketso Israelmia seyie kekrei ze kepero liro, phou 10 ketso uko bu ler uko ze keperolie lhokecü pu lakeshü zo, thezo nu sikecü thupie ba. Mu hauha medzitatuo we liro, hauha medzituo we liro, Ruth-pfü ler di nu uko ze puo chükelie tei hanu, puo nuo se nuoyie geinu David kediu vor. Mu sita liro, David kediu zo shierei, pu lakeshü zo medzituo liro, ler di Israelmia chülie sü mote, chülie lhote. Derei kepushie pute, Ukepenuopfü Israel rüguokeshü uko bu uko kepeleu metsü balieketuo la thezho hamhiekecüko khashü. Sirei puo mhicie haki zhakuokecü puo ba, Israelmia rübei mo, derei seyie kekreiko pete rüguolieketuo, kelalieketuo, Kepenuopfü sietse nunu puo mharhü tuo zokecü, Niepuu die hakoha phrükeshü geinu uko süsü ngulie we. Judamia zho mehoshü liro, Ketholeshü tsa va chayakezhako pukecü, Judaism is not a mission religion ikecü puo puya. Mu Israelmiako kelhou mehoshü liro, U nanu se pa nanyü kekreiko rüchü lalieketuo, morei seyie kekreiko khruohi lalieketuo, sikecü mhatho tuo zo mokecü, uko sikecü Niepuu die nu phrü vor sikecü ngulie. Ukepenuopfü kiüdi nu, Judamia bu nu uko nanyü hau se di nu, Kepenuopfü, kekuotho Kepenuopfü, ketho Kepenuopfü rüsuoyakezha, nanyü hau bu nu, kiüdi nu pie pa kekreimia petso lakecü, rüchü lakecü, pie puo mhicie kezhatho chü mo ga ikecü, Niepuu die phrü vor ro, tsie melie sikecü puo u ketsotaliekevi tei puorei nyiya. Niepuu die phrü petse vorlie ro hamhie kecü kro puo ngulietuo, ba hurei Ketholeshü Keweu nu phrükeshü ki. Kiüdi nu Judaism, morei Kepenuopfü rüsuokecü hau mission religion mota ga, morei missionary mhatho chü mote ga ikecü mehokeshü ki, hateiki Israelmiako pesekeshü liro, uko bu uko seyie rüguolieketuo la. Uko bu uko kepeleu metsülieketuo la. Kepenuopfü khrüprei nu lhou bakecü hau bu nu metsü balieketuo la, khrukhre balieketuo la. Kekreilamonyü, Kepenuopfü puo sie puo puo di puo mharhü chü voryakezha nu, rüli rüli di nu puo mharhü pie themia pesi pengu vorkecü nu, rüli rüli di nu themia kepele, chü kemeti, chü kemetsüshüyakezha tei hanu, hakecü puo la rei nhiekecü puo liro, Israelmiakoe kepele nu lo pelie moluo, thetsilie moluo. Uwe mia kro puo we metsü bata zo, sirei seyieu ikecü nunu leshütuo liro, seyieu we rütsitaliekevi, terhuo rhei rüsuokecü nu re moto bakecü tei puo. Uko kepeleu metsülie mo bakecü, Kepenuopfü puo bakecü süsü sita zo. Sirei uko kepeleu thetsilie mo bakecü tei puo, hakecü la rei nhie idi leya. Tsa kekrei puo liro, Ketholeshü Keweu nu phrüshü liro, puotei kekra nu, Isaia leshü nu rei tuo, mu leshü kekreira rei mehoshü liro, puotei kekra tsa, Kepenuopfü thuo seyie kekreiko ze vorshütuo. Seyie kekreiko ze vorshütuo idi Niepuu die nu sikecü pu. Sikecü la pelekeshü mhatho, Israelmiako pesekeshü mhatho liro, uko bu uko kepeleu metsü balieketuo, uko kepeleu rüguo se balieketuo, mu Niepuu thuo puotei puo sie seyie kekreiko rüguo ze vor uko tsüshütuokecü, Niepuu mesetakecü rhei puo, Niepuu die nu phrü vokecü hamhie di ngulie. Ketholeshü, hamhie di Ketholeshü Keweu nu puo sie puo puo di nu phrükerkecü nu, Israelmiako bu uko kepele rüguo se balieketuo, mu sü metsü balieketuo, Niepuu puo mhicie kezhatho puo kecü süsü ngulie. Sirei süki hanu puo thela chü mo zo. Kepenuopfü mharhü puo mhicie liro seyie kekreiko rei sa zokecü, puo hint, sümhiekecü khashü situo zokecü, uko Ketholeshü Keweu phrüshü ro süsü ngulie. Ketholeshü Kesau nu Khrista penuokelie ki, mu Jisu Khrista Niepuu zhapu chükelie ki, Jisue pukecü nu puo mhicie morei puo zhapu mhathoko liro, Judia, Judamiako Israel ki zokecü sürei pu. Derei süpfü la di nu, seyie kekreiko ki zhapu chü motakecü sünu ba mo zo. Puotei puo nu thakie puo keputuo liro, Mathi thuthe 12 hauha mehoshütuo liro, hanu mehokeshü ki, Jisue zhapu chükecü ki, Elisha teiki kemhie, Elija teiki kemhie, samipfü ki zhapu chükeshü kemhie, morei Naaman chü kesorhokeshü kemhie, a rei Gentileko la, Judamia, Juda kemoko la rei zhapu chütuo vor zo le idi sü hichiekeshü ki, sü se pukeshü ki, themiako u nou rüpetakecü pu. Sidi puo ze vo di kijüthu geinu puo ne kelhoupie, ciekhie nu sü ki ne kelhouwaketuo, sikecü mharhü chüta zokecü, Luk thuthe 4 khuso 24 nunu 30 ketso phrüshü ro süko ngulietuo. Uwe Jisu mhatho zo shierei Judia, lerei haki ha pekuo, sirei Jisu zo shierei Kepenuopfü nuo kijü nu vor rei themia rhei chü lhou mu u kephouma la siashü rheilakeshie tei hako nu puo zhapu chükecüko nu, puo mhicieu we Israel Judamia zo chakhrie süzie pa bakecü Niepuu die hako hanu phrüsakecü uko süsü ngulie. Puotei puo sie Israelmiako kepeleu mu uko Ketholeshü Keweu teiki phrüyakezha mu leyakezhau liro, puotei puo sie seyie nei pete vor di keze puo chütatuo idi sikecü puo pele, mu sikecü se di keputuo. Jisu teiki zo shierei sikecü puo kepu. Derei puotei puo sie, puotei thela tsa tei seyie pete puo chü di Kepenuopfü rüsuotatuo, Israelmia rübei zo kemo seyie neiko Niepuu rüsuotatuokecü puotei thela tsatie idi pukeshü hau, tsie we puotei thelau sede batakecü, Ketholeshü, dieliekevi leshü hau phrüshü ro uko süsü rei lelie vite. Puotei thela tsatie, Israel rübei kemo, seyie nyi Kepenuopfü rüsuotuo idi pu, mu puotei thela süu we, tsie we sede bata zokecü, uko süsü Niepuu die hako phrükeshü geinu silie vi. Mu hau we pelelie zhü, kekreilamonyü, Ketholeshü Keweu nu, pu phrapie kezhü hakoha, promises hakoha, siedze die pupie kezhü hakoha, prophecy hakoha, puo sie puo puo di rüli rüli di tsi vorta zo. Huo we tsiliete, mu huo we cierei vortuo ba. Mu ketho die hakoha tsi vor zhü zo. Sikecü la puotei thela tsatie seyie pete puo chü di Niepuu rüsuotuokecü hau we sede bate. Mu puotei thela puo cierei vor tsoketuo sünu bawe. Ketholeshü phrüsashü liro uko Mhakechüko leshü phrüshü liro, seyie nyi ki zhapu chükecü dze ngulie. Pentecost hauha uko süsü si. Pentecost teiu nu pethakelieko Khrista siedzeko pfhenei putakecü die puo pushü rei seyie kekreiko pete uthuo u die nunu zhapu die hakoha silietakecü uko Niepuu die nu phrü vor süsü ngulie. Hauha liro a reversal of what happened in the Old Testament ikecü pu. The Pentecost is a kind of reversal of what happened in the Old Testament. Ketholeshü Keweu nu phrüshü liro, themiako uthuo u le pevi di tsiepfhe puo pfhe. Babel tsiepfheu pfhe, hateiki Kepenuopfü themiako die chü pekreiwa, sidi uko bu tsüre tuote. Keza kezhi vote, kepfhesilie mote. Derei Pentecost teisozha hanu Kepenuopfü u ngo mhatho puo chü lashü. Mu sünu themia pete bu nu pfhe puo chü di silaliekevi die hauha u ngo mhatho hakecü puo chüpie themia kelhou nu shülakecü, Pentecost teisozha nunu Kepenuopfü puo zayie pie shie lakecü haidi ngulie. Mu Zefania leshü phrüshü liro uko ngulietuo. Puotei puo sie themia pete pfhe puo chü di Niepuu rüsuotuokecü, sikecü siedze die thusapie bakecü uko süsü ngulie we. Mhakechüko thuthe 2 hanu Pentecost teisozha hauha dze thushü. Mu Pentecost sü se kedipuo di putuo ga? Kemesa Ruopfü themia gei vorte le, Judamia gei vorte le ikecü pie Pentecost teisozha idi putuo we liro, Mhakechüko thuthe 8 nu Samaritan Pentecost puo bakecü sürei pulie vite. Kekreilamonyü Kemesa Ruopfü Samariamiako gei vorkecü süsü ngulietuo. Süsie Mhakechüko thuthe 10 phrüshü liro, Gentile Pentecost ikecü sünunu rei pulie vi. Kekreilamonyü Kemesa Ruopfü Gentilemiako gei vortakecü sürei ngulie. Sikecü la kepushie pulie, Kepenuopfü mharhü hauha liro, Israelmia rüguoketuo la, mu uko bu uko kepele metsü balieketuo la, sirei kenuo tsatie we, chü kemeya parkeshü süsü ngulie. Ketholeshü Keweu nu phrüshü liro, Israelmiako bu kedipuo chünu ga, kerüza puo khapie Niepuu za nu shücie idi pu. Ketholeshü Kesau nu kedipuo pu ga, n kevitho khashüliecie idi pu. Pie chü hiecie idi pu, Ketholeshü Keweu nu. Ketholeshü Kesau nu kedipuo pu ga, u mhi pie ngukeshü mu mengukeshü sürei pieta zo idi pute. Sikecü la rüli rüli di nu Kepenuopfü themiako rüchü khruohipie higher level of character, rükriekuokecü kelhouzho vikuokecü puo nu siyakezha kemhie, Israelmia rüguo vorkecü nu tseki zokecü pie uko bu uko kepeleu metsü balieketuo mharhü chü. Derei sü rüli di metsü parkelie sie, Khrista vorkelie sie, tsie we pie kekreimia ki zalashü morosuotakecü pie nunu kezhau chütakecü, The Great Commission hauha partakecü uko Niepuu die hanu phrükeshü nu ngulie. Pitor kelhou mehoshü, Paul kelhou mehoshü, siro kehou kerieko mehoshü liro, themiako u kevü kebukecü tei rei ngulietuo. Ketholeshü Keweu nu rei themiako u kevü kebukecü tei puorei se. Kimhie di ga thakie puo kepu tuo liro Habakuk kelhou nunu kepushünyü. Khidu ndu ABCC Bible study ba, mu kho di Kiwera kehou nunu kepu, sikecü la sünunu die puo kenie rei thepuo pie kezashünyü. Israelmiako suotho bakecü tei puo si. Israelmiako suotho bata, uthuo a medo chü di lhou ba keba tei puo nu, Habakuk-e, a Niepuu, a themiako bu hai zo batuo me? No uko rüchü uko khruohi la lho me? A themiako bu hamhie di suo ba zotuo me idi Kepenuopfü ki mehi melokeshü tei puo nu, Kepenuopfü puo kecha rünyü di nu, a mha kezha puo chüpie nieko tsütuo idi pu. Mha kezha puo chüshütuo kecü hau liro, mha kevi puo sünunu pu ba mote. Derei, themia kro puo peseshütuo, seyie puo peseshütuo, Babilonmiako peseshütuo, Chaldean mu Babilon hau puo zo. Chaldeanmiako peseshütuo, Israelmia ki suokuokecü themia kro puo peseshü di hakoha bu nieko mho dituo idi Niepuu die nu sidi thushü. Habakuk-e hau sikeshü ki kimhie di haitatuo mu, Kepenuopfü mharhü kimhie di haitatuo mu idi le phralie mo. Sükemhie di nu Pitor kelhou nu zo shierei, die haikecü puo mhale phralie kemo tei puo ze kese. Kekreilamonyü Kepenuopfü puo rüchü mu puo rüchü bakecü tei puo nu, Mhakechüko thuthe 10 hau phrüshü liro sü ngulietuo. Kepenuopfü zasi puo sie puo puo di nu pie puo tsü bakecü tei puo nu, puoe süsü le phralie mo. Sidi Cornelius kecü themia puo bu nu, hau themia haikecü puo khruohi morosuokecü, Niepuue puo rüchü bakecü, kenuo tsatie nu le phralie, sidi u te a siliete a Niepuu idi pu. A bu nu Judamia rübei zo kemo, Israelmia rübei zo kemo, seyie kekreiko ki rei zapu chü morosuokecü, a cie we leliete ho, a cie we siliete ho idi nu, puoe Kepenuopfü ze kerüchükecü, Mhakechüko thuthe 10 khuso 17 nu ngulie. Ketholeshü Keweu nu la voshütuo. Ketholeshü Keweu nu Israelmiako Jeriko huokecü, terhü chükecü uko süsü ngulie. U ngo mhatho zo nu, u ngo geinu Kepenuopfü Israelmia khruoshü di nu, Israelmiako khruoshü di nu uko bu Jeriko hauha penyülie. Süsieu Ai kecü, seyie Ai kecü rüna kecüyo puo penyü laketuo tei hanu, sü ze terhü chü laketuo tei hanu, rümotuo di penyülietuo nhie bakecü nu, Ai kecü rüna hayo ha kecü kiyo puo bu Israelmiako huowa, penyüwa. Lelie mota Kepenuopfü ze kerüchükecü teiki Kepenuopfü kedipuo uko ki pu ga. Akan kecü puo, Tenyidie nu Akan, English nu le Achan idi putatuo nhie. Akan kecü puo, puoe terhü mhavako se vor kenguwate. Sikecü la pfhemenei, sükerka kro puo kenguwate. Se vor di puo pfhekiu nu, puo keba pfhekiu nu khruwate. Sikecü la puo kephouma mhatho hau la Israelmiako kuolie mote ho idi pushü. Seyie kekrei ze keperokecü tei hanu, seyie kekrei puo ze terhü chü lakecü tei hanu, mia puo kephouma la, mia puo tsi tso mokeshü la, Israelmia seyie kuolie motakecü tei puo hanu ngushüte. Mu hau we die kezha puo nhiekecü süsü u sikecü puo le. U kelhou nu, mia puo dietho miatho shüliekemo la, mia puo yavi nyü chütakecü la, mia puo puo do suotakecü la, mia puo puo yavi di nu, puo yavi nyü di kekreimia puo u sanyü mokeshü la hakecü puo nunu, kehou morei puo seyie puo rüna kataliekevi, pesiewalie vi zolie hakecü, hakecü puo u rüchü se. Mu hau kepu bakecü ki Abraham dze rei rükra kesa la ba. Abraham we Ijipt nu rüve vokecü ki, puoe michieta. Mia puo dukhriwakecü preita, sidi puo kimia Sara se puo pfü di nu puwa. Kenuo tsatie Ijipt puo kediu silie, no kiüdi nu die hakecü pu ga, ketidzü die hamhiekecü pu ga idi nu pukeshü ki, Abraham we puo kerheiro la michiekecü, sikecüko silie. Sidi nu, Sara Abraham kimia zokecü Ijipt puo kediu we sü sikelie ki, puo rei mu puo kimia rei sü puo ze ketuoko khalawakecü, sikecü uko Niepuu die nu phrü vor ngulietuo. Abraham teidzütakecü rhei puo, medatakecü rhei puo ngulie. Mu Ketholeshü tsa va chayakezhako hau geinu mha puo pukeshü, kelhouzho hamhiekecü puo Abraham geinu sede di hai zo tuote le ikecü rei pu. Kekreilamonyü Isak kelhou nu zo shierei, Isak we kedi kekrei puo sekewa, misguide chüwakecü, puo sekewa dze puo rei ba. Siro puo nuou Jakob mu Rebeka zo shierei, unie puo sekewa sikecü dze rei ba. Laban, Jakob nuo zo shierei, tsiki we Rachel pie puo tsütuo ba ru, sidi Leah pie puo tsü rie, süsie nu Rachel pie puo tsü. Süsie Jakob nuonuoko mia 12 bakecü nu, mia 11ko zo shierei, uko siezeu Josef ze siata di nu vor di uko puo se lakecü. Hamhie di family trait puo kemhie kerakecü, kelhouzho mha puo kekrü kerakecü mhiekecü puorei nyilie ha idi Ketholeshü tsa va chayakezhako sürei pu. Derei hau geinu mha puo pushükecü liro, themia puo thachü nyita rei, themia puo thachü nyi rei Abraham rei lievi, Jakob rei lievi, Isak rei lievi, hamhie di puo nuo se nuoyo gei mha puo tsi tso mokecü kekrükecü nyikecü tei nu zo shierei, Kepenuopfü phrakeshü die hauha kelalawa mo zo. Kepenuopfü ketsi kevi, Kepenuopfü kedietho haue thachüta mo zo. Mu themia thachü hakecü nyikecü nu zo shierei, Kepenuopfü Abraham rüguoshü, Kepenuopfü Isak rüguoshü, Kepenuopfü Jakob rüguoshü, haidi Kepenuopfü kiekelie seyie, kedakelie seyie, hakoha rüguo ker. Haki, hateiki zokecü we, Kepenuopfü puo mharhü kedipuo si hakecü silie mota mecie zo themiako. Hateiki kelhouko we, Kepenuopfü kedipuo le tuo ba mokecü silie mota mecie zo. Abraham rei tuo, Jakob rei tuo, Isak rei tuo, morei Habakuk rei tuo, mu tsie vor pu bakecü kemhie Pitor kelhou nu rei, morei Paul kelhou nu rei, Kepenuopfü kedipuo puo mharhü nyi shi hakecü silie mota mecie zo. Derei Kepenuopfü puo mharhü themia mhale ki rükrie, themia mhale ki zha. Sikecü la u kelhou nu, u kecha kemengu vor u tso moketa ki, u kelhou hamhie di hakecü puo se dzükezhü ki, kimhiekecü puo de shi ha idi le phralie mo balie vi. Sirei uko die hako geinu siliekevi mu, le zhükecü puo sü, Kepenuopfü mharhü themia mharhü ki rükrie. Mu u pesuowa mo zokecü, u bu thachüta lho zokecü, kepele sü se di lhoukhekecü, u bu rükra kesa laliekevi Niepuu die hakecü kro puo nunu rei ngu salie. Ketholeshü hadi phrüker liro, puo sie puo puo di Kepenuopfü puo mharhü puo nyi di nu phrüker, ngulie zo. Mu pu bakecü kemhie, Kepenuopfü puo kedakelie seyie haha bu nu kijü puo pie puo vie chülie. The Promised Land, kijü hakecü puo pie puo vie chülie. Rüguokecü pie uko mese chü. Seyie kekrei uko pese, uko penyüketuo hako nu rei rüguo morokesuo, kekuo rei pie uko tsü mu uko chathakecü tei rei nyi. Sikecü la, Kerietho nu die therie nu pukeshü hanu, u khieu mhu seyie kekrei kekra ze kepekro kezhü tei hanu, pelekemomia kekra ze kekrotho kezhü hanu, we kimhie di lhou morosuote ga? Kezhütho nu Niepuu die u ki pukeshü, u ki u kru rüguokecü, thie kepelemia mese zokecü. Derei süpfü la di nu mia ze kezhasuokecü nu ba mo. Derei Kepenuopfü puo nunyü kezhatho ro kedipuo ga? U kepele hau zokecü we, cie sieta suo zokecü. U kepele hau zokecü we, khrewa suo zokecü. Tsie we thetsi parte, uko dieliekeviu sitsiliete, Ketholeshü keviu teiki kemhie, mhapuo sitsi lotsolie mo bakecü sü mote tsie we. Kelakelie kedipuo sisiliete, Khrista geinu u rhaliete. Thiedzü we mhakhrü puo mhie ru, tsie we puo tsü vor u tsote. Sikecü la uko tsie we, kepele nu lo pe chüliekevi, kepele nu thetsi chüliekevi tha nu parta zo, mu sidi lhouzhü zo. Sikecü la thie Niepuu die hako bu, uko chatha, uko khruohi, mu u khie mu seyieko ze di kepekro di Niepuu za pie sie morosuo we. Thie, Niepuu japie uko ketsü, Khedi kehou nu tsü phrüchüyakezha la Niepuu japie uko tsü me? Thie, Angami mia puo chükecü la Niepuu japie uko tsü me? Thie, Nagami puo chükecü la Niepuu japie uko tsü me? Si mo zo. U keba chü la Niepuu japie u tsü mo zo. U rüna u seyie pemvü di Niepuu japie u tsü mo zo. Derei Niepuu puo ketsi kevi nu, puo dzie mhatho ikecü la Niepuu japie u tsü. Mu uko bu puo ze kepero di nu, puo theja sü keyie pie, pelekemomiako tsülieketuo. Mu puo theja sü pie, puo dzie mhatho kekreiko chü penyi rüguolieketuo la, japie uko tsü we. Ha se di uko theja chü di, Niepuu zhapu chü phre khe, Niepuu bu japie pete tsücie. Niepuu die puo ma kere tsüko la Kepenuopfü pezie mu uko kepethau kezha ketuo rei pezie we. Thekha nu tsali puo chüpie Niepuu tshe lalietuo, thekha tsali khu 245. Ngulie liro pete sie talie me. Hie thetse puo pie mia ki puo nyüya, themia nu chü kedi ketuo, ngukemezhie dze ketho zo, thenu kerünyü kecie, thenu kerünyü kecie, mia teiso chüwatatuo, teiso pie kinienuo chütuo, As we come to the close of our worship service, I want to thank the Khedi Baptist Higher Secondary School family for your presence and blessing us with the song and the choral speech. May God bless you all. Also, to the teachers, I want to thank you for your contribution towards the school. And it is our prayer and our assurance that we will always continue to pray for the school, for the teachers and the students. Tsiedo puorhi kekrei kecü nu zhapu chükeshü pete pezie we, sier haki zapu chükeshüko siro ler nie ba nu ba zo di, Niepuu zapu chükelie pete pezie, Niepuu bu uko zhapu geinu zayie chükelie chü thienyü. Uko keze thela nu kecha chülietuo. Tsiedo Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu thezie shü, Khedi leshüki nu kephrünuoko mu kepethako la rei chashü, siro u nounyüko se Niepuu rüchülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Kekhrie kemesa Puo Jihova, n pezie mu n za tseya, no tsiedo rei hieko bu nu teisozha kevi puo ngulie sidi n zapu chükeshüko la kethezie pie n tsüya. No hieko khrieshü di puorhi kekrei kecü nu, hieko bu n rüsuolie, n ketho kerhei die phrükecüko nu, tsali chükecüko nu, siro Niepuu, no kelakelie pie hieko tsükeshü, hieko bu a Niepuu kepele nu theze tsa vo di, meti thalie morokesuo, a Niepuu no n kituo geinu rei hieko rüchükeshüko la kethezie pie n tsüya. Siro Niepuu noe n kehou khrie di, hieko bu teicie 1000 nyikelie za nu, Khedi leshüki hau sedelie di, thie ketso a Niepuu no leshüki ha geinu, n kituomia kekra peseshü, mhasi kichatsa mia vimia pese pie, hieko bu a Niepuu leshüki ha geinu, n theja kekreikecü ngu vorkezhüko la n pezie, tsiedo uko ketse nu, siro n die kephrü nu, a Niepuu zhapu chükeshü mho gei, no japie kephrünuoko mia puopuo kecü rei tsücie, no japie a Niepuu n nuo n kituo, a Niepuu no n thuo ngumezhiekeshü, thie leshüki nu a Niepuu n nuonuoko, a Niepuu kepetha chü di leshüki kruo khoya keba süko rei pete la kethezie pie n tsüya. A Niepuu uko nie kemo, uko cha mezhieta kemo theja se di, n zapu chükezhü kemhie di, no ngumezhie di uko khruoshü, uko mhasi chü pekrashü, kevi keshürho pie uko tsü, sidi a Niepuu leshüki hau geinu, a Niepuu, leshü kephrü nu vikelie rübei mo we, derei a Niepuu, kepelemia pese pie hieko tsü lashüketuo, no ngumezhie di japie, kepethako mu kephrünuoko rei pete tsücie. A Niepuu, no hieko khrieyakezhako la hieko kethezie pie n tsüya, hieko tsiedo n phi nu ler di n rüsuokelieko pete la kethezie pie n tsüya we. Tsie hie lu hau kekhoketa nu, Niepuu Jisu Khrista ngukemezhie, Kepenuopfü kekhrie, tsiu Kemesa Ruopfü krotho kechü bu cie rei mu kechachie hie ze tuokelieu chücie. Amen.